بسم الله الرحمن الرحيم. Вай тховса ялхо урок ю Къуръан деша Ӏамдаран. Тховса, Дала мукълахь, хьарф я дуьйцур ду вай. Хьарф хир ду иштта кхаа хьолехь дуьллуш, чаккхенехь долу хьал ша ма-дарра долу я го вайна. Бухахь ши тӀадам хиларца а довзур ду вайна я. ДӀадоьшур ду вай. بسم الله الرحمن الرحيم. Я, йи, ю. Ай. Ай, му. Зай, ту. Май, ту. Мар, ям. Ра, ю. Рам, ю. Яман. Май, зар. Ай, ман. Май, ман. Ам, рай, ни. Зай, тай, ни. Тховса хӀокхул ялуьйтур ю вай. Ӏамаяр дика хилийта, вай язъя, цу тӀехь вай сутара хилийта. Дала тавфикъ.